Di Kampung Melayu 4 tahun. 2 tahun bajalan batis, 2 tahun basapeda. Sapedanya sapeda Hema. Itu sepeda urang bajual baras. Kuat sepedanya, tahan dihampas. Tiap habis sholat asar bajalan batis ke Kampung Melayu. Sampai di gudang di depan rumah. Ambil kitab, kitab sidin, ambil kitab. Dibawa kitab tu bajalan, di mana ada Ka Anang Sa'rani, di situ kita membaca. Sidin kada tentu ada di rumah. Kitab dibawa, adakah di rumah? Kadada. Di mana? Wallahu alam. Jalan. Jalan. Sekali ada di Tumpakan. Jai, Bun, adakah bawa kitab? Ada. Baca. Di Tumpakan baca. Sidin sambil bapander-pander malilihat urang nang bajukung macam-macam, sorang baca aja. Kena pulang di Tumpakan kadada pulang. Jalan, ada di hadapan rumah urang, duduk sidin. Jai, Bun, adakah bawa kitab? Ada. Baca. Di palatar urang. Di mana ada sidin, di situ baca kitab. Kitabnya kitab sidin. Sekali ada. Wah, ini udah bersepeda nih. Ada. Adakah di rumah? Kadada. Tumpakan kadada. Rumah di ilir kadada. Di tengah kadada. Bulik, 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 bulik. Ujar tukang kayuh. Tukang kayuh jukung. Baapa cari Abah Anang kah? Ya. Tu sidin di kubah. Kubah mana? Kubah guru subarang, Kasyful Anwar. Udah. Nyubarang jambatan. Ya kan? Kubah kan di sana. Antara kubah ini kan padang, limbah padang, apa namanya itu? Tumpakan, limbah Tumpakan, sungai. Kita di subarang sini. Di subarang sini kita bersepeda. Jai, sidin di kubah. Pun, adakah bawa kitab? Ada. Adang dulu. Turun sidin. Oh, bahaya. Bahaya di rumput, di rumput. Sampai ke Tumpakan. Hadangilah di subarang. Gih. Jukung sidin ini ditunjul sidin, tak tunjul sidin, jalan jukung. Sampai di subarang, pingkuti jukungnya. Macam apa sepeda? Bakal ikat dulu jukung, badi ikat jukung, sepeda macam apa? Kuncinya kadada sepeda. Nah, ini yang kekurangan. Ancak kadada, sebab dibari baancak gasan mambuat gandak. Kita kada wani bagandak. Dimapa akal? Rumput kan tinggi-tinggi. Nah, di sisi rumput, rabahakan sepeda. Tukupi lawan rumput, kadada urang nang tahu. Nang kasihan samut. Apa ini aja samut? Kadada napa-napa timbul tapisah laki bini. Umbah, kita nang maharun itu inya bubukahan, samut bukahan. Kada tahu kisah. Ya, pokoknya sepeda selamat. Jangan ketahuan urang hilang nih. Ketahuan urang bahari bemaling. Sampai wahini ai bemaling. Arwah Ka Anang sidin kada mahadangi. Sidin babulik ka kubah. Babulik ka kubah. Nah, kada basurban, baju kaus sidin, bapandeng hijau kaya ini jua nah, pandengnya hijau. Nah. Kan hijau. Hati senang, udah ampih sakit. Macam apa? Jukungnya kadada pananjak, kadada bapangayuh. Tangan dikayuhakan. Kitab diandak di sini, di batis, no, bakayuh. Sampai ke subarang, ikat jukung. Bejalan nih. Sampai ke kubah, baca. Baca di kubah. Nah, itu. Menyubarang, duduk sidin mecungkung di jukung. Terpaksa nah mengayuh lontangan. Sampai ke subarang, dimapa pulang? Ke sepeda bulik sidin kaya apa. Sekalinya datang tukang kayu sidin. Tukang kayu sidin ini datang. Kenapa jadi kada datang? Inya mengurus itik. Tuntung mengurus itik hanyar. Rupanya bajanji pada jam sekian arwah bulik. Jadinya mengurus itik dulu. Pas jamnya hanyar datang tukang kayu. Kita bersepeda. Jai, pun. Malam ini daniakan saruan. Alhamdulillah, makan segala. Kitab bawa, nggih. Nanti sampai maghrib sumbahyang, tuntung maghrib saruanan. Baca, baca pulang di rumah orang kitab. Iya pulang. Tuntung baca. Berdoa selamat di sana, dasar berdoa banar aja. Nang baca sidin, doanya kada banyak. Allahummaktubis salamata wassihata wal afiyah, Allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dunya wal akhirah. Alhamdulillah, itu aja sidin kada mau panjang. Salam itu kalau panjang, batahlil aja enam kali sudah cukup. Sidin kalau mau panjang, salam itu handap-handap aja. Sudah makanan, tuntung makanan, balum menyurungi kupi, jai, pun, baca. Iya pulang. Baca pulang kitab, tuntung bulikan. Naik dulu ke rumah, nggih. Baca, iya pulang. Sampai pukul 1, adangilah, nggih. Nunggui. Sekali datang, bawa nasi. Bepiring ganal tu nasi. Nasi samin. Iwaknya tahulah, iwak karing. Nasinya nang nyaman. Biar kada baiwak, nasinya nyaman bedahulu. Makannya di mana? Di atas tilam. Tilam urang kampung Melayu bahari tinggi. Ujar Ka Aluh, bini sidin, melihat aku makan ngeranam. Di mana urang laki bini, jar. Ujar ulun, Ka Aluh, bahiri kah? Ka Anang baucap, urang bahari madahakan makan di atas tilam kada bagus. Ujar sidin kada tahu kada bagus, nang penting nyaman. Asa jangan rigat. Makan sudah jam 2 hanyar bulik. Diantarkan sidin bajalan sampai ke Tumpakan. Kita bulik, sidin babaling, babaling ke rumah. 4 tahun. Madara. Kitab tadi pang ditinggal rumah. Tangan 10 bulik. Isuk datang pulang, ambil pulang kitab, baca pulang. Sakali kejadian di rumah sidin sana, kauyuhan kalu sidin, macul kupiah barabah, baju kaos, bahunjur. Melihat guru bahunjur, panat pang guru ne. Sebelah tangan mamiciki sidin, sebelah tangan mingkuti kitab. Nah, sebelah kiri mingkuti kitab, nah. Sebelah tangan micik. Jalani. Jalani. Barabah sini. Pacul kupiah barabah kapalanya. Ini ngarannya Guru Jahrani. Ini si Ijai mengaji. Udah, udah, udah bangun. Abah kada sakit hati lagi. Sakalinya Ka Anang Sarani mangaruh. Rasulullah kan guring batilantang mangaruh. Ini guring batilantang ngaruh. Dalam hati mangaruh ini, kitab saganal ini baik dibalik 10 balikannya. Bak balik 10. Sekira sikap tuntung. Akal nih. Sebab mangaji lawan Ka Anang harus kitab tuntung. Pabila tuntung baca kitab, pasti dapat berkat daripada pengarang kitab. Itu jadi sistemnya tuntung kitab dari awal sampai akhir. Balik ya 10 Guru Sukai. Baca ya. Ha, jar. Mendangar aja, nang orang salah membaca mendangar aja. Mendangar aja. Itu berarti orang dibunguli ini. Rasulullah itu tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Kalau guring, bangun. Kalau bangun, guring. Itu bahasa kitanya. Hah? Ya. Bah, lo kali bunguli lu mati. Ini sedikit pulang tangan kanan, tangan kiri kitab. Udah 4 tahun. Coba bayangin. Ini micikin ini nah, orang barabas, orang micik. Haji Jarang ini jadi piciknya sampai ke situ, enak. Malah handak aja lagi, kata. Nah, kalau Guru Bangil lain lagi, lain lagi. Itu bukan picik lagi, kalau dipicik kada merasa, minta jajak. Batiharap sidin dijajak. Bapingkut di tawing sebelah, kitab di tangan sebelah, sambil membaca, sambil menjajak. Sidin guring. Yo. Bah, ikam. Walhasil berkhadam itu lebih penting daripada mengaji. Berkat itu datangnya di khadam, bukan di pengajian. Di sini kita banyak kurang.